Oh Gott, wo soll denn des sei? Ich dät mol sagen, die san die net, oder? Wie schaut denn aus? Ah, die holt ja gar nix aus. Geil. Ah, des loss ich eingeh. Ja, wie im Paradies. Jeffrey, schieß emol. Aber ich glaub, die vergiftet mich, ha? Kann des sei? Wo war denn des jetzt? Verpufft. Pass auf, eine Kiste. Natürlich mit Scheißdreck. Oh. Eine Zecke. Geh weiter, du Vieh. Geh mer gleich da hinten. Zachariah, halt drauf. Weg das. Ich muss dringend zur Stufe 17 aufsteigen. Wo is da? Ein Mutant. Wie schaut's denn aus? Gibt's Feinde? Net, oder? Ja, da waren wir schon mal hinten, oder? Oh Gott. Tu mer des net an. Wobei, meine Erfahrungspunkte würden's mir danken. Schätz ich mal. Nein, mag den Großen. Net der Schlimmste. Hat er eine Sprengfalle. Wie schaut denn aus? Was hast du davon, du Vieh? Jawohl, Jeffrey, hau zu. Ja, da müssen wir was. Wo soll das sein? Ja gut, da darf ich net hin. Zutritt verboten. Stufe 3. Scheißdreck. Mehr gibt's da net, oder wie? Ja, Buam, was tun wir jetzt? Missionen hab ich nimmer viel. Aber wart einmal. Ich glaub, da weiß ich noch was. Wir müssen dringend aufleveln. Wir müssen noch dringend hochleveln, gell? Damit ich Stufe 17 krieg und die Wissenschaft. Wo sind wir jetzt? In die Slums, oder wie? Bei den Slums. Anton Rogue, hat der was? Net, oder? Die Mutanten, ja, das klappt net. Die Börse. Der Schmuggler, das haut nimmer hin. Ich dät mal sagen, das is gescheitert. Gescheitert an den Bugs. Okay, Leit, wo war denn der Händler? Sagt er, der hat noch was. Der Beck und der Viorello. Pass auf, gradaus. Und rechts, geh. Hinter mir. Vorne rechts abbiegen. Ich brauch noch ein paar kleine Aufgaben. Für die 17. Stufe. Ja, wart einmal. Wo bin ich jetzt? Pass auf, links. Links, sagt er. Ja, so, stimmt das? Das stimmt net, schau. Da is er, seht das, der Beck. Ja, sag mal, ohne Gesicht. Man, nice man, help Beck, please. Beck soon leave with master merchant. Beck need help, man lightning. I guess that I can bring the stone, yes. It's a very nice drawing that you made. Yes! Man lightning, nice! Give master to Beck. Beck have memory for mother. Make himself. You go give memory to mother Beck? Is it me you're calling Man Lightning? Man nice, man very nice. Where are you from, Beck? Have you worked in the pen for a long time? Beck not know. Several, many nights. It's not gonna be easy to get anything from him. Goodbye, Beck. Goodbye. Mein Gott, ich bin nicht nett, ich bin dämlich. Hey there, Fiorello. Ah, the one, the only, Zachariah Manser. A pleasure as always. What brings you here this fine day? Listen, maybe I can help. What's going on? You are too kind. I am so deeply indebted to you. Anyway, yes, I am a little worried. More than a little, to be truthful. Two of my regular clients, after the kidnapping, must have assumed the worst and just left. Haven't heard from them. No one but you, I admit, cared enough to come to look for me. That said, their merchandise is here, but I have no way of telling them I am back without the risk of exposing myself. I don't mean to treat you like my errand boy. I only ask because you offered your help. Anyway, if you could let them know, I could compensate you as well. One of them I'm sure you know, the barracks quartermaster. The other one is a slums merchant. You know where the merchant's at? Of course, of course. If you have a map, I could show you. Bless you, Manser, a thousand times over. Bless you for all you've done for me. Warne den Quartiermeister. Okay, mache ma. Look at you. Glad to see ya. Can't tell you how much your help was. It is appreciated. Well, things might have worked themselves out in time, but who has time these days? And you sure saved me the hassle. You're a technomancer? I am. Zachariah Manser. I'm lucky, in name and in life. You Mansers all stick together. Know each other real well, don't ya? Know each other, maybe. but we're scattered between here and the front. Right, right! The front. Of course, the front. So, I take it you know where I can find, I believe his name is Master Connor? He's still in town, away from the front, training recruits. Lucky again. Just what I wanted to hear. Think you might be up to do me a favor? Either way, I'm here. Tell me what you need. Simple. To meet Master Connor and relay some information. With your help, of course. Without your help, well, being just a simple merchant, unwelcome outside the exchange, I suppose it'd be a bit harder. If not, you know, impossible. You know as well as I do, a common merchant can't just stroll up to the likes of a master. So, you get me in front of him, and I'll owe you one. How about that? I'll see what I can do. And I'll be much obliged. Zeichen der Vergangenheit. Finde Meister Connor. Ja, den findt ma schon. Pass auf, Meister Connor. Was hat denn sie da? Ah, ich seh schon, der Wahnsinn. Da drin tobt der Wahnsinn. Der blanke Wahnsinn. Pass auf, was können wir erledigen? Warne den Quartiermeister, der da vorne. Das haben wir gleich. Wie hat denn der geheißen? Stuart, oder? Kann das sein? Ja, sag mal, Touristen, geht weg da. Der Herr Quartiermeister. Der Ryan Stewart. Hi. Lieutenant, how can I help you? Hey, Ryan, merchant just delivered this for you. Said he's got more merch you may be interested in, too. Oh, good. Bastard finally showed up. Damn foreigners. Good thing they're better at making deals than they are at minding their clocks or calendars. Wie schaut denn aus? Krieg ich Erfahrungspunkte? Ich brauch dringend welche. Ganz dringend. Ich muss die 17. Stufe erreichen. Was is denn das da für e Völkerwanderung, ha? Sind wir da richtig, ha? Meister Connor. Hallo, Meister Connor. Damn it. Master Connor isn't in the chapel. Think the Great Master will know where he is. Typisch. Jetzt, wo du ihn brauchst, is er nicht da. Was war's denn her? Zachariah, a pleasure as always. What may I do for you? I'm looking for Master Connor. Any idea where I can find him? He headed down to the underworks. Needed to get some supplies from our warehouses. If you're going there, take the elevator near the barracks. Opens up close to the warehouses and will save you some time. It's a real maze down there. Thanks for the tip. Im Untergrund. Also, mein Meister holt Vorräte. Hat der keine Sklaven oder was? Ja, das heißt mal wieder ab in den Untergrund. Aber ich muss zugeben, langsam möcht ich fertig werden, gell? Mit den Technomancer. Langsam wird's ein bissel nervig. Allein schon wegen die Bugs. Untergrund. Meister Connor, wo bin ich jetzt? Ja gut. Suchen brauch ich net, gell? Do gibt ja nix. Is das Lagerhaus? Bist du Meister Connor? Nee, oder? Wie schaut denn aus? Meister Connor, da vorne is er. Das heißt, ich muss mich umdrehen. Dreh dich um und lauf.